Geraldine, ¿nos quieren traer qué? ¡Oh, los juguetes más locos del mundo! Ese es mala. Le quiso el amor con el Rey León. Dijo, entiende que son Fabricio niños, para mí. Nicolás. ¡Qué bonito! ¡Vayan a dejarlo! Ahora entiende que son niños. Son niños. Los niños hoy día saben más que uno. Ya son niños. Oye, Yo sé que el tío me ve muy serio y quizás no me tome mucho en cuenta con la forma que Le está como despierta bien. golpe. como triste. Le despierta golpe. Vamos a ver a continuación un momento de nuestro programa favorito de las noches, Sala de Pareja con la verdad. Ya no voy a cambiar de Pero día. la verdad, porque de repente Quito dijo que te abrazaba y se me quedó.